อันนี้ก็พาร์ทที่1ก็มีกระตุกแรกๆแล้วก็แบบว่ายังเขินๆอยู่ด้วยอ่ะแบบโหไม่เคยนี่เลยอ่ะไม่เคยแบบเล่นคนเดียวเลยยังเขินอยู่เลยอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พาร์ทที่2นะคะเพราะว่าพาร์ทที่2วันที่3เนื่องจากแต่งตัวไปแล้ว1วันก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เป็นวันที่3ที่เล่นแต่ว่าก็เป็นพาร์ทที่2เนื่องจากตัดส่วนที่แต่งตัวค่อนข้างนานออกไปนะก็เดี๋ยวจะให้ดูโฉมหน้าน้องชัดๆแล้วเดี๋ยวก็เราไปดูกันสิว่าในเนี้ยมีอะไรบ้างอยากสำรวจจะแย่อยู่แล้วเอ้ยมาดูกันเลยดูหน้าน้องไงวะเนี่ยดูหน้าน้องไงวะหน้าน้องดูไงวะดูได้ปะวะได้ดิวะทีคืออะไรเราจะไม่ต้องหรอกทีคืออะไรเนี่ยฮะอยากดูหน้าน้องอ่ะอ๋อเราไม่ต้องหมุนกล้องไงเราก็ดูได้นี่หว่าเอาวีลงไปก่อนดูหน้าน้องก็น่ารักอยู่นะแต่งนานขนาดนี้ก็รักดีวะไม่เห็นอะแบบแสงมันไม่แบบเนี่ยเป็นไงหน้ากลมๆนี้หน่อยทำไมตอนแต่งตอนแรกหน้าน้องเรียวอยู่นะทำไมตอนนี้หน้าน้องกลมวะเกยเมยนี่ขนาดให้ผมคุมหมดแล้วนะเนี่ยกลมเป็นซาลาเปาเลยมาก็ดีน้องจะได้ดูน่ารักจิ้มลิ้มอ๋อห้องโถงอยู่ทางนู้นแป๊บหนึ่งได้ไหมนี่มันคืออะไรอะไม่มีเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงเพลงนะถ้าแบบมีเสียงหลุดลอดเข้าไปอะก็คือเสียงไอ้เจ้าซาลูนนะเสียงเจ้าซาลูนมันหยิบอะไรได้บ้างวะคือถ้าแบบไม่มีจุดก็คือหยิบไม่ได้หรอปังเอ้ยพังวะก็ดำอยู่นะแต่ก็ไม่พังวะเฮ้ยนี่มันตุ่นจากไอ้นี่นะเนี่ยชอบอ่ะแฟนตาสติกบีจำชื่อแม่นต้องจำชื่อให้แม่นพยายามโฆษณาหนังให้เขาสุดๆถึงมันจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่ก็เถิดเรารักของเราก็จะโปรโมทให้เขาทันไหมอันนี้ทำอะไรได้ปะเนี่ยเฮ้ยเราเล่นได้ปะวะมันคืออะไรวะเหงียนขึ้นมาดูได้วะอ๋อไปงั้นอะอ๋อเป็นเตาผิงเอาเข้ามาข้างในนี่อันนี้เตียงเราเหรออุ๊ยน่าจะใช่ปะพอรีวาดรูปเก่งอยู่เนาะน่าจะใช่แหละเพราะเรามาเกิดตรงเนี้ยน่าจะเป็นเตียงเราแหละไปคนน่าจะรอนานโอ้โหเปิดหนูเป็นผู้หญิงเปิดเบาหน่อยสิลูกเปิดประตูผลักอย่างนั้นได้ยังไงนี่อะไรอะเปิ้ลกินได้ด้วยมันเพิ่มปะวะหยิบไปได้อีกปะอันนี้หยิบไปได้อีกปะเนี่ยหยิบได้อีกเลยหยิบลูกแดงเด้แล้วใครเขาชงไว้คือนึกว่าจะหยิบมาเฉยๆแล้วเอาเรากินแล้วหายไปเลยใครเขาชงไว้แล้วเราไปกินของเขาอะอย่าบ้าเอ้าผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะมันวิ่งได้ปะวะก็วิ่งได้นี่เดินสโลว์อะไรอยู่บนพื้นได้แป๊บไม่อะไรมั้งมีอะไรมันซูมออกได้อีกปะวะเห็นแบบกว้างๆอะลงไปข้างล่างทางนู้นเหรอแต่อยากดูทางนี้แป๊บนึงได้ไหม
กั้นไว้ปิดเป็นห้องอะไรไม่รู้นี่ก็ลงได้หนอได้บอกได้อยู่หนอก็เห็นแล้วสัญลักษณ์อยู่ทางนู้นแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะพี่อยากรู้วิ่งวนไป2-3 รอบอุ๊ยเนี่ยน่ารักอยากได้ตัวเนี้ยเราคุยกับเขาได้ไหมอะจริงๆเราคุยได้ไม่ใช่หรอใช่ป่ะจริงๆเราต้องคุยได้ดินี่เดี๋ยวนี่ห้องเนี้ยเปล่า Whatever it is, they'll all want to know your secrets. ค้นหาห้องกลางของคุณก็ได้ใช่ปะวะหรือไม่ใช่อ่ะนี่มัน Sometime in the pressure. เอ๊ะมันดูมินิแมปได้ไหมเนี่ยไม่ใช่อ่ะมินิแมปดูไงอ่ะสัญลักษณ์มันอยู่ตรงนี้อ๋อไอจุดๆมันคือทางที่เราเดินมาถูกปะอันนี้ไม่น่าใช่ปะแต่เปิดเข้าไปมีแต่ห้องนอนคืออ๋อที่มันเป็นห้องนอนหมดเลยอ๋อตรงนี้เป็นห้องกลางก็น่าจะต้องวิ่งตรงนี้เอาละไม่เล่นละนานเกินเงียบป่ะอ๋อเนี่ยต้องมีบันไดดินี่ปะนี่ประตูตึงนี่อะไรอะห้องน้ำใช้ห้องน้ำได้ปะวะอ๋อกดได้อย่างเดียวมันก็จะมีฉากแบบไอ้นี่ซะแล้วเกือบต้องเซ็นเซอร์ออกมาก่อนอันนี้บันไดนี้ปะวะไม่น่าเดินเล่นเลยหลงอันนี้คือห้องเฮ้ยแต่สัญลักษณ์มันอยู่นี่เนาะเราต้องไปไหนอะหรือว่าก็เนี่ยไม่ใช่เหรอวะนี่ปะเนี่ยอะไรอ่ะมีตังเอาไปตังใครอ่ะแล้วของเขามาได้ไงอ่ะมีกล่องอื่นอีกปะวะตายหาละPortrait one day. I wouldn't want to be hung next to you. ฉันต้องไปที่ห้องส่วนกลางฉันฟังอะไรวะฟังดูแล้วแบบว่ามีเสียงบางอย่างในใกล้เคียงทีคนตามพวกเขาไปขึ้นบีกได้ไหมอ๋อขึ้นบีกได้บีกไม่ได้อีกอ๋อหรือว่าอยู่ข้างบนวะอันนี้เปล่านี่เปล่านี่ไงเจอคนอื่นแล้วโหเฮ้ยเราคุยกับเขาได้ไหมอะมันไม่คุยกับเราอะคุยก็ไม่ได้เองเข้ามาก่อน Can't imagine starting a new school this late. A little room, everyone. Let them through. แล้วคนไหนชื่ออะไรอ่ะอ๋อคือนึกว่าให้เราเลือกไม่เอาเดี๋ยวเราไปหาเฮสซิด้านี่การทำอะไร I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida.
Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? บุตรบุญธรรมเหรอแล้วเป็นบุตรบุญธรรมเขาเหรออาจจะไม่ใช่บุตรบุญธรรมไหมอ่ะอาจจะเป็นเหมือนแบบเขาพามาอาจจะเคยเรียนกับเขาก็เคยเรียนอยู่นะก็ตร I'm ง not ๆ sure อ่ะ I'd say that, but I did study with him a little before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Oh, yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. ด้านเสน่ห์ใช้คาถาของมันสิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าได้ยากกว่าเล็กน้อยเดี๋ยวต้องฝึกอีกสักหน่อยถึงเราใช้ความพยายามแน่ใจว่าคุณต้องได้รับเราเสริมความมั่นใจเพื่อนเลยเสริมความ Don't มั่นใจเพื่อน worry, you'll get it in the end. Oh, I hope so. If I can get it, Professor Ronan's sure to be very impressed. I'm just going to keep at it. ขึ้นหอการใช้อวัจนะภาษาไหนอยากรู้ว่ายากไหมดีกว่าอยากรู้ว่ายาก Is ไหม it really that difficult to cast non-verbally? Oh, yes. And if you don't get it just right, the results can be, shall we say, awkward. Once, I tried to cast Depulso non-verbally on a goblet in the Great Hall and ended up launching Professor Sharp's Yorkshire pudding into his face. He was not happy. แล้วนักเรียนส่วนใหญ่เขาใช้ Do ได้ไหม most อะ students know how to cast non-verbally? Not at all. Hogwarts doesn't teach non-verbal casting until the 6th year, and even then, many struggle with it. I'm simply trying to get ahead of the game. อ๋อโอเคขอให้คุณโช Well, คดี good luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. โอเคไปหาแกเรตกับเนลลี่แล้วในนี้มันทำอะไรได้บ้างวะ We stayed up almost the entire I night. hope a professor catches her this time. Ni Nellyเหรอ I'm sure you'd use them. ไม่ได้ดูอะไรอ่ะแป๊บนึงขอดูก่อนอ๋อ I hope a professor catches her เดี๋ this ยว time. เดี๋ยว Fall off this time, Nelly. อ๋อเนี่ยคน Why นี้ is เนลลี่ everyone so highly strung? It's perfectly safe. Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Goodness. I'm Nellie, by the way. Nellie Ogspire. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? จริงๆเขาไม่ให้บอกไม่ใช่หรอมันบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงมันน่ากลัวมากมีอะไรฉันจะจัดการไม่ได้มันก็จะดูแบบมั่นอกมั่นใจเกินไปปะแต่จริงๆอะเราก็เป็นคนมั่นหน้าอยู่นะแต่เอาแค่เป็นเรื่องจริงก็พอนะ Yes, our carriage was attacked by a dragon. Crikey! I can't believe it. How thrilling! And also terrifying. Anyway, you've certainly brought some much-needed excitement to Gryffindor. And Hogwarts, for that matter. อ้าวคุณเหนือที่นี่ว่ายังไงอันนี้ไม่ค่อยอยากรู้อันนี้อยากรู้เหมือนกัน What exactly are the rumors about my journey เรียก to ได้ว่าอยาก Hogwarts? สารแหน่นั่ That นเอ you ง escaped a dragon attack? Isn't that แบนคำพูด enough? ตัวเองได้ว่า Most of us อยากรู้ arrive ว่า via train or boat, not having just escaped the jaws of a dragon. Of course it's got people talking. Word travels fast at Hogwarts. โอเคยินดีที่รู้จัก I'm sure I'll be seeing you around, either in our common room or when you scale your next tower. You never know.
Bye for now. แกเรตนู่นนี่แหละ You'll like ที่ it. สุดก็ได้ Trust me. คุยกับผู้ชายสักที Sure you don't want to try it? Brewed it myself. Hello. You're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your Weasley. travels here. Can't believe it. Glad you and Fig are all right. Is it true that someone from the Ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. อ๋อป้าเหรอคิดว่านะ การที่แบบว่ามีแบบเป็นมีแบบมีป้าเป็นแบบคนใหญ่คนโตของที่นี่อ่ะถ้าเป็นลี่นะลี่ก็คงจะกากกระอ่วนเพราะว่าถ้าแบบว่าทำอะไรแบบแย่เนาะมันก็ทำให้เขาดูแบบดูแย่ไปด้วยอะไรเงี้ยปะลี่มอมนั้นอ่ะน่าจะกากกระอ่วนน่าดูอ่ะ Does having your aunt here make things difficult? เอ้า Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. อ๋อ Still, she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Is your mug? Mug คืออะไรอ่ะ Are you having butterbeer? For breakfast? Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. I'm almost there, based on some reactions that may need a bit more work. อ๋อคนนี้ปรุง Seems you enjoy brewing. Might I assume that you've a talent for potions of all sorts? Well, as I see it, there's little difference fundamentally between brewing a modification to butterbeer and a Wiggenweld potion. Though I'm not certain Professor Sharp would make the connection. He doesn't appreciate my creativity as much as you might think. โอเคยินดีที่รู้จัก Well, it was nice meeting you, Gareth. And thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. New Gryffindor. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. ไปพบอาจารย์อาจารย์น่าจะยืนอยู่แวบๆแต่เห็นแวบๆอยู่นะเนี่ยวะจะหมอบทำไม Good morning. แล้วทำไม I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. บอกตรงก็คือขนาดภาษาไทยยังอ่านไม่ทัน Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. โอเคไปอาจารย์ This way.
The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. อ๋อ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. เดินให้ทันจานหนูวิ่งได้ปะล่ะหนูวิ่ง The ได้ปะ guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. ฮะอ่านไม่ทัน Revelio. เมื่อกี้อ่านไม่ทันรวบรวมหน้าคำแนะนำนี่เหรอท่านี้แสดงให้เห็นพ่อมดบัฟฟาโลผู้โด่งดังจากเบรนบัฟฟาโลบาลาฟิโอ ก็ดู มันก็นะต้องอ่านผิดเป็นธรรมดาผู้โด่งดังจากเบรนเอเลแซร์และเป็นตัวอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีการพูดคาถาอย่างไม่เหมาะสมครั้งหนึ่งเขาเคยพูดว่า S แทนที่จะเป็น F และพบว่าตัวเองอยู่บนพื้นโดยมีควายอยู่บนหน้าอกคุณต้องปลดล็อกฟิลไกด์ชาเลนจ์ความคืบหน้าในการวิชิตท้าทายของคุณปรากฏที่นี่เรื่องการต่อเปิดคู่มือพัฒนามันเป็นระดับเหรออุ้ยเนี่ยอันเนี้ยอ้าวว่าอันนี้จริงๆนะเนี่ยอันเดียวดีกว่าแล้วลองคู่มือแรกของคุณปลดล็อกความท้าทายแล้วอะไรเหมือนที่คุณปลดล็อกแล้วคู่มือพัฒนาดำเนินการต่อเราต้องอันนี้เหรอแต่ละท้าทายปลดล็อกความพิเศษและระดับที่คุณทำสำเร็จตั้งแต่รูปร่างหน้าตาไปจนถึงการเกณฑ์ที่สำคัญรางวัลจากเมนูท้าทายกลับมาบ่อยไหนอะรับยังไงอะนะเดินมนุษย์ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. จานหนูอยากวิ่งนึงนะหมูตาสีเดียวกันเลยแฮปปี้เหมือนแฮปปี้เลยเนี่ยแฮปปี้อ้วนกว่ากัน No time to waste. You've classes to attend. โหจานGood timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. อ๋อตอนแรกที่กดเปิดแผนที่เปิดไม่ได้เหรอสองส่วนด้านซ้ายมันที่เป็นพระที่พักใส่นะโอเคเลือกพื้นที่เซาวิงเพื่อดำเนินการต่อนี่ปะอ๋อหรือเราต้องตรงนี้มันก็เป็นปะเนี่ยธงเลือกตรงนี้ได้ปะตรงนี้เป็นธงเหมือนกันปะไม่ใช่เนาะตรงนี้คุณจะเห็น
อะฟูลเฟรมที่มีอยู่ในภูมิภาคนั้นเปลวไฟสีเขียวเป็นตัวแทนของเปลวไฟที่คุณค้นพบรวมถึงห้องนั่งเล่นในบ้านของคุณเองเปิดเผยตำแหน่งของเปลวไฟที่ยังไม่ถูกค้นพบทางด้านขวาจะเป็นหอดาราศาสตร์สมุดและเรือนกระจกห้องสมุดให้เลือกอันเดียวนี่หรอซาลารี่ได้ปลดล็อกน่าให้คุณใช้ AD เพื่อหมุนแผนที่อย่างรวดเร็วไปยังไปยังเปลวไฟสีเขียวนี่แหละด้วยAnd here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Wonder how well our professor's in. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. อยากเรียนเหมือ What นกัน will อะ I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. เราอาจจะไปได้ไม้กายสิทธิ์ที่นั่นหรือเปล่า Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. ดันก็มีเซนส์เหรอดันก็มีเซนส์แต่ว่าเขาห้ามบอกอะมีจริงแหละแต่ว่าเขาห้ามบอกเราเป็นคนรักษาสัญญา I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. เกือบจะตรง Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well.
Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? จริงๆเราก็ไม่ชอบโกหกนะคุณทำได้ครับหมายถึงแต่ว่ามันเป็นภาษาไทยอ่ะมันไม่ชัวร์คำตอบนี้เลยอ่ะแต่ก็ไม่ชอบนะ I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Oh. มันจะต้องเป็นระดับที่เลวิโอซ่าป้องกันจากมืดแอ็กซิโอเราต้องไปเรียนสองนี้ใช่ไหมอันนี้มันน่าจะเป็นการเรียนสู้ปะป้องกันตัวเราไว้เข้าเรียนวิชาป้องกันตัวจากสายไปใช้นี้ก่อนดีกว่าเรียกนี้ก่อนอย่างนี้ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
โอเคเราก็ต้องไปเรียนวิชาไปเรียนคลาสมนต์เสน่ห์เลือกที่เรียนมนต์เสน่ห์ก่อนที่จะป้องตัวเองนะคะคือไอ้คำว่ามนต์เสน่ห์ในนี้ลี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าเป็นการโจมตีนะลี่ถึงเลิกเรียนอะเป็นการโจมตีหรือแบบว่าใช้กลอุบายอะไรสักอย่างคือเราอยากเรียนอันนี้ก่อนต้องไปเรียนมนต์เสน่ห์อันนี้ปะวะเข้าได้ปะเนี่ยหรือว่ามันต้องขึ้นข้างบนเอ้ยอะไรอะออกได้เดินอยู่นี่ห้องนี้เปล่าไว้ฮะโอเควนเอ๊ะ เดี๋ยวเพิ่งนอกทางนะนอกทางไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็หลงไปแล้วก็พักกันนอกทางก็เอ้ยอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยเรเวเรียวมีอะไรซ่อนอยู่เลยต้องถึงแล้วปะวะหรือขึ้นไปอีกอ่ะวิอ๋อนี่น่ารักสีเหมือนกันเลยเนี่ยอันนี้ดุกดิกโอ้นี่ขนาดยังไม่วิ่งไปไหนเนี่ยก็หลงเหรอหรือไม่ใช่ดิมันอยู่เนี่ยแหละแต่ว่าอาจจะต้องขึ้นไปตรงไหนปะวะหรือมันอยู่ข้างล่างวะไม่ใช่เดี๋ยวเอาตรงงงมากขาดไม่ได้เรียนแล้วมั้งน้ำตกคาบแล้วมั้งเหมือนมันจะต้องไปทางนี้เหรอมันบอกเราจริงๆปะวะอุ๊ยอะไรอะไหนอะมันต้องมีดิมันมีกล่องสมบัติปะเนี่ยเนี่ยอะไรอะอยู่ในห้องนี้เหรอเข้าได้ปะวะคลาสฟิสิกส์แล้วกูมาทำตรงนี้ทำไมแต่ข้างในอะมีเหมือนจะมีกล่องอะเห็นแล้ววะสมบัติอะเนี่ยอยู่ในเนี้ยไปไงวะเอ้ยนี่ไงได้ตังค์ด้วยมันไม่หมดปะเหมือนนี่นะนี่หรือว่าอยู่ตรงข้ามวะใครก็จะเอากล่องมาไว้ในห้องน้ำอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ห้องน้ำเป็นห้องปรุงยาแต่ในห้องน้ำแล้วใครก็ไปปรุงยาไว้ห้องนั้นวะเฮ้ยบ้าแล้วเนี่ยเห็นปะขึ้นไปอีกเหรอห้องนี้อยู่ชั้นบนขนาดนั้นเลยเหรอ Professor Ronan tends to go on a bit. หรอ Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet?
Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? หลบหมดอะ Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Axio อะ Axio That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh นี่ไปข้างนอก air. เหรอ After me. เอาละออกมาข้างนอกแล้ว I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? อ้าวโรงเรียนใหม่เริ่ม Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how excellent happens to the best of us. อ๋อ คือห้ามเลยเหรอ That's it. อ๋อ โอ้น้อยไปวะโหให้หน่อยนึงก็จะโอเคอยู่นะ Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. แข่งกันนัตตี้เหรอ Blues just as before, and Miss Onai, Okay, you ของเรา are playing red. Clear? Yes, sir. โอเค ของลี่สีฟ้านะ Watch this. อ๋อ เป็นเทิร์นใครเทิร์นมันเหรอ โอ้โห เกินนัตตี้อะเหรอ เอ้า โอ้ไล่ช้าไล่น้อยไปหน่อยไหม Let us do this.
โหนะตี้นี่ก็คือเกินปุยมุ้ยจริงจะละโอ้เลย Don't lose your composure. Here we go. There we go. เลยวะก็คือสู้ไม่ไหวเดียนเกิน Let us make this a bit more interesting, shall we? เดี๋ยวบอกนะว่าต้องเอาชนะถึงจะแบบว่า I think we are well past interesting at this point. โอเค I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. ว่ะ That is how it's done. โอ้ยเฮ้ยมันยกเลิกไงวะ โอ้โห Stay focused. ลืมไปแล้วว่ามันยกเลิกยังไงอะหรือว่าเราคลิกนานคาไปอะคลิกนานคาไปคลิกคานานไปโอ้ยตายชีวิตสวยฮะแม่นจัด Ah, you almost had it. Let us see this. There we go. โอ้บังนาตี้โอ้โหบังเต็มเลยโอ้โหนาตี้บังนาตี้มันจะลวงมันจะคุยนาตี้สู้นาตี้ไม่ไหวเอาก็เดินมาได้ไหม Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. เอาเรื่องเลยแล้วเหรอ Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. เฮ้ยอุกาดูเหรออุกาดูหน้าตาเป็นไงอะ Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. ใหญ่ไหม Is อะ Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. อ๋ออุกาดู So ใหญ่ที่สุด yes, ใน bigger than ที่นี่เหรอ Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. ที่นู้นไม่ใช้ You can Magic cast is it? spells without a wand. Oh, yes.
I find wandless magic to be much more instinctive, not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. ได้เหรอ Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, A you'd word, be using it if on you would. clothing, to be precise, Sebastian. You know Yeah, it Dan. won't You work wanted on to humans. speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. โอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องไปเรียนเราไปเรียนนี่ต่อได้เลยใช่ไหม Hello there. You're the new student, aren't you? อ๋อใช่ Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. มีกันบ้านด้วยเหรอ หมุนทางไหนวะเนี่ยจะลงข้างล่างปะอีกฝั่งมันซูมออกได้มากกว่านี้ไหมเนี่ยอาจารย์เนี่ยน่าจะอยู่ชั้นนี้ไม่ได้มองเมื่อกี้อะไรวะต้องปีกเหรอนี่แหละ Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. มังกรเหรอ To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now,
let's practice what we've just learned, starting with something small. Leviosa หรือเปล่า อันเดียวกันปะLeviosa. Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Leviosa. Good. Now, well done. โอ้โหเป็นไง Leviosa. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Lucky. Nothing lucky about it. Oh. I know. Oi! Good. Leviosa. How perceptive. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Not กันไม่ทัน bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck
or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower ไม่โชคช่วยหรอ entrance. กจริง If you're interested. Till next time. Revelio. ไอ้วะเหมือนมีกล่องสมบัติอยู่ตรงเนี้ย Always thought Levioso was for first years. Not anymore. ไหนวะอยู่แถวเนี้ยแต่มันอยู่ข้างนอกเรียนแปลงร่างจริงแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะกับการเรียนแปลงร่างแต่แบบว่าในเมื่อเขามันอาจจะมีประโยชน์แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ส่วนที่สนใจไม่ได้อยากเป็นอะไรนอกจากแมวเนี่ยสบายที่สุดเลยอ่ะมีทุกสีเลยอ่ะเนี่ยการที่หนูช้าเพราะแป๊บหนึ่งยายก็น่าจะรู้นะ What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. อยากได้ไม้กายสิทธิ์แล้วอ่ะไม่รู้พร้อมไปอยากได้สุด Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Hmm. อยากไปกับเซบาสเตียนมากกว่า I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. เซบาสเตียนเป็นผู้ชายอาจจะแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยในการเดินทาง No time to waste. อีกอย่างก็คือถ้าจำไม่ผิดเซบาสเตียนเป็นอยู่บ้านสลิเทอรีนใช่ไหมเราอยากใกล้ชิดกับบ้านนี้อ่ะ
ถึงเราจะไม่ได้เป็นเด็กบ้านนั้นแต่เราอยากใกล้ชิดกับเด็กบ้านนี้ซะแล้วสิอุ๊ยแมวชมอ๋อจับทุกตัวอ๋อตอนนี้ขี้อ้อนอุ้มไปได้ไหมเนี่ยนะอุ้มได้เหรอได้หรือเปล่าล่ะ ทำไมหายนี่ไม่เจอสักอันเลยวะ Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would... As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your... A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor.